was suchst denn jetzt numeinander? Is doch alles drin. Jetzt kimm, packen mer's, weil sonst sin die ganzen Preißen wieder vor uns am Berg. Nix. Ich schau grad, ob's du net heimlich wieder drei halbe Bier im Rucksack versteckt hast und ich koos dann naufschleppen. Ja, jetzt geh weiter, jetzt hör auf. Ja, wie war's denn das letzte Mal am Sonntagsheim? Ja mei, da hammer ja net gewusst, ob die Alm schon offen hat. Und außerdem is das mein Rucksack. Deiner is der kleine da drüben. Nix da, na, na, na. Den nimm diesmal ich. Der is viel angenehmer von die Gurt her. So, auf geht's. Nimm du ruhig den kleinen. Trag ich's halt selber. Dafür trink ich's auch selber.